Ахәыҷқәа, иахьа ҳара ҳаԥхьоит Дырмит Гәлиа игәалашәара «Ашкол сышҭалаз». Зны хәылԥазык саб аизарахь дхынҳәны аҩны дааит, жәабжь ҿыцк ҳаиҳәарц шиҭахыз уаҩы игәы асратәы иҟан, аха цқьа иԥсы ишьаанӡа иҽааникылт. Иԥсы анишьа, аҭаацәа зегьы анааилатәа, еиҳарак сан Аханлоу ииҳәарц ииҭахыз ахы аацәыригеит. Убри аамҭазы ҳгәылацәа ҩыџьагьы абра иақәшәеит. Иахьа Аҟәантә ҳасҭаршын дизаарышьҭит акануеи Марзаҟәыл, ашәахҭлыхрақәа рҿы дицхрааразы. Дарбан Марзаҟәылу? — лҳәан дазҵааит сан. Дарбан Марзаҟәылу бымбои? Ибгәаламшәои, уи ҳара ҳҿы ҩынтә раҟара даахьеит, зны уахыкгьы даҳҭан, даҽазныкгьы дҳалатәахьеит. Уи Марзаҟәыл иоума ашәахтәқәа рзы иаарышьҭ? — лҳәеит сан. Ааи, абри иоуп. Аха исҳәарц исҭаху уи дыззаарышьҭыз акәым, ииҳәаз ажәа ауп. Ииҳәеи ажәас? — деиҭаҵааит сан. Саб дааччан. Ииҳәаз сҳәарым, агач, — иҳәан, снапы аанкыланы сааидихылт. Сара саныхәыҷыз саб Гач ҳәа дсышьҭан, исеиҳәаз сзеилымкаазт, уамашәа ибаны сынихәаԥшит. Уи снаскьаиԥхьан, даара сгәы иахәоз ажәак сеиҳәеит. Иажәа аҳәара дналагеит саб. Аҟәа школк ыҟоуп, аԥсуа ҷкәынцәа, абри уара уҷкәын иқәра зықәроу, ашәҟәы иахьадырԥхьо. Иацы убраҟа аҷкәынцәа аҷҷаҳәа ашәҟәы иаԥхьо анызба, абри уара уҷкәын даасгәалашәеит. Уҷкәын ҵарык иоуп, иззымҵо иакәӡам. Аҟәа иҟоуп, иҳәеит, ашкол, аха уаҟа казенла 25-ҩык, 30-ҩык аҷкәынцәа иреиҳаны иааныркылом. Убри аҟынтә уаҟа аҷкәынцәа рҭаҵара уадаҩуп, даара цхырааҩ бзиак думамзар. Абра уажәы Аҟәа дааны дыҟоуп Қәҭешьтәи агубернатор, агуберниа аиҳабы. Убри ашәҟәы иуҭар, аҷкәын днаганы диурбар, дидикылар ҟалап ҳәагьы сеиҳәеит, даҿын ажәабжьҳәара саб. Ҳписар Леуантигьы даара исабжьеигеит, аҷкәын уаҩ думаны уцаны агубернатор иҿы уашшы ҳәа. Уажәы ианба, сынтәоу? — лҳәан дизҵааит сан. Сынтәа закәызеи, уаҵәи уаҵәашьҭахьи руакы дызгарацы ауп ирҳәо. Сара сабарго иаасгәахәын, сшәаны схәы-сжьы ааилагылт. Сан акҿыҩраҿы акы лҭахузшәа дныкҿагылан, акраамҭа арахь дыкҿымҵит. Алашарахь амцахь данааи, лылақәа ҟаԥшьӡа иҟан, дҵәыуозаарын. Санду, саб иан, ари ангәалҭо излацәажәоз анеилылкаа, уи зынӡа аргама аҵәыуара далагеит. Ҳаԥшқа дабажәгои, сҿы дааншәыжьуада ҳәа. Сангьы иаалзымычҳазт, акыԥшәыпра далагеит. Нас сара сыззыԥшыхзеи, саргьы саақьызқьызын, аҵәыуара сналагеит. Саб хәыҷык игәы иаацәымыӷхан, ила ҭраа дҳахәаԥшуан. Ҳгәылацәа итәазгьы иаарцәымыӷхан, сан дрыжьжьаразу, санду дрыжьжьаразу рзымдыруа, игачамкны иаақәхеит. Нас саб даӷьуа далагеит. Уажәраанӡа ҳаҷкәын аҵара имандаз шәҳәон, уажәы џьара аҵара ахьиоуша дызгоит анысҳәа, аҵәыуара шәалагеит, џьаргьы дызгом, абра дшәымаз, иҳәан, днатәеит. Саб ас аниҳәа, аҵәыуара иааҟәыҵқәеит. Саргьы сҽаасырҭынчит. Нас ҳгәылацәа руаӡәы даацәажәеит. Шәыҷкәын аҵара иоур, даара инасыԥ дууп, шәҵәыуахуама? Ижәдыруазеи, аҷкәын аҵара иоур, писарс дҳахәарҭахар? Уажәы ҳписар Леуанти иаҳҭо 90 мааҭ иара иаҳамҭалари? Шәыҷкәын шәыҩны дыштәоу 90 мааҭ шықәсык ианиоу уаҳа ишәҭахызи? Уи даара насыԥ бзиами, шәҵәыуахәма? Иҳәан, даарабжьеит. Адырҩаҽны Исыгыз, исыԥсаз зегь аадырхиан, саб сааиҽхниҵан, Аҟәаҟа ҳцеит. Уи аҽны усҳәарҭақәа ирҭыҵхьан. Ауха Басла ацҳа ааигәара саб иидыруаз дәқьанхьчак иҿы ҳаангылт. Аҽны ианааша, аҷкәын ашкол иаархәаразы агубернатор прошениак исҭап ҳәа сгәы иҭоуп, убри еиԥш зыҩуа иҟада? Дизҵааит саб адәқьанхьча. Абазар аҿы унеир, заҟаҩ уҭаху аҟара убоит аурысқәа, убри еиԥш апрошение зыҩқәо, иҳәеит уи. Абазар аҿы ҳахьнеиз, убраҟа саб дибеит иидыруаз конвоик, убри даҳзеиԥшааит урыск. Убри аурыс ҳиманы дәқьанк аҿы днеин, ашьҭахьтәи ауаҭах аҿы дныҩнатәан, қьаад ҟьаҟьа дук наимҵеиҵан, аҩра далагеит. Ԥаҭлык аказна аҩы лаимҵаиргылан, аконвои ишҳаиҳәаз еиԥш, аҩрагьы далагеит. Аԥаҭлык агьааҭаиршәит, нас мааҭ ԥшак аҟара наиаҳҭан, ҳапрошение ҳаманы ҳцеит. Ҳанцоз, апрошение амарка ақәҵатәуп ҳәа ҳаиҳәеит. Саб дахьцоз саргьы схыс-хысуа сишьҭан. Ихы шхаз бала еиҵагәаны иҭәыз дәқьанк дук аҿы днеин, дрызҵааит, амарка шәымоума ҳәа. Мамоу, иҳамам, рҳәеит. Саб уамашәа ибеит абри еиԥш адәқьан ду аҿы амарка хәыҷӡа ахьрымамыз. Даҽа дәқьан дук аҿы ҳнеит, аха уаҟагьы акгьы ҳмоуит. Уаҩы иабаиоури амарка ҳәа дрызҵааит. Ахазынаҿы аҳәынҭқарра амал ахьышьҭоу иуоуеит ҳәа иарҳәеит. Уаҟа аԥсшәа здыруа аӡәыр дыҟоума? Дизҵааит ауаҷар еиҳабы. Уаҟа дыҟоуп аԥсшәа здыруа Бабала-иԥа Бида-иԥа Иуана ҳәа иеиҳәеит. Уи саб дидыруан, Абӷьаа ҳәа ҳаццакны уахь ҳцеит. Амш шьыбжьаахьан. Ахазына ахьыҟаз аӡәы иаҳирбан ҳнеит. Бабала-иԥа Бида-иԥа Иуана ззырҳәозгьы уа даабеит. Саби иареи еибадыруан, аԥсшәа ааибырҳәеит. Уи амарка ахьақәнагоз аҭыԥ аҿы иақәирҷабын, иҳаиҭеит. Нас иҳаманы ҳаццакны ҳнеит агубернатор дахьыҟаз аҩнаҿы. Уа ҳахьнеиз ҭырџьманс агубернатор иҿы игылаз Бабала-иԥа Бида иакәын, саби иареи даара бзиа еибадыруан. Аамҭа аныҟало сара ишәасҳәап, иҳәан, ашәаҿы дгылан. Уаҟа ҳара ҳаԥхьа инеиқәаз ауаа иқәыԥсычҳауа игылан, харантә иаауаз уаазар ҟаларын. Сгәы анҿыӷь, адәаҟны ашә иаацәыхарамкәа хаҳә дук кажьын. Ласба шкәакәа хәыҷык уаҟа иаватәан, аҽарԥхон амраҿы. Хәыҷык салахәмарыр сҭаххеит, аха ӷ-ӷ аҳәан, ахаԥыцқәа ааснарбеит. Сшәан, наскьа сгылан сазыԥшуан уамашәа ибо. Аласбақәа ианакәзаалак ас ргәыжәла цәгьаны иҟаломызт, ари абас изыҟалеи ҳәа. Нас снеин ахаҳә снықәтәеит, аха ахаԥыцқәа снарбо ианалага, сшәан, саҟәыҵт. Убри аамҭазы саб уааи ҳәа сызҿиҭит. Ахаҳә ахьтә сынкаԥан, аласба аҵыхәа снақәԥалан, сыҩны сҿынасхеит ашәахь. Аласба ҳәа сзышьҭаз ҩаҵҟьаны инасышьҭалан, сшьапы иацҳаит. Аха уеизгьы агубернатор иахь ҳаҩнамлар ҟаломызт, уахь ҳаҩналт. Агубернатор ҳашәҟәы днахәаԥшны, ибзиоуп, аҷкәын даанаҳархәап ашкол, аха уажәыҵәҟьа изыҟалом, уажәы аҩныҟа уца, адырра ануаҳҭалак даага, иҳәан, ҳандәылҵит. Уахьынтәи ҳандәылҵ, сшьапы слахәаԥшызар, ашьац рашша иҟан. Саб уи иажәхьеит, ласбаӡам ԥиноуп, аласба еиԥш уалахәмарыр ауам, иҳәеит. Аха уеизгьы исыцҳахьан, иалгахьан. Саб адәқьан аҿы днеин, хәыҷ-мыҷқәак ихәҳан, аҩныҟа ҳдәықәлеит. Саб гәалас иман ашкол сизҭамҵакәа аҩныҟа сырхынҳәны сахьигоз. Сара сгәанала сеигәырӷьон аҩныҟа сахьцоз. Аҩныҟа ҳандәықәлашаз ашкол аҿы снеиган ахәыҷқәа сирбеит. Ашәҟәыԥхьара иалагахьазаарын, ампыл иасуа, еибарыҩуа, ихәмаруа амӡырха иқәын. Ахәыҷқәа реиҳа адуцәа рацәан, акраамҭа уа ҳрыхәаԥшуан. Ҵоуп, ԥыҭракгьы сааилаҳаит уа аҟазаара, ампыл асра, ахәмарра. Нас саб дааҽыжәлан, сара сааиҽхьынҵаны, ауха аҵхыбжьон аҩны ҳааит. Сани сандуи ҳара ҳцеижьҭеи егьымфакәа иҟазаарын. Сан дышҵәыуаз хыхьк аалызҵасын, дышьҭан ҳара ҳанааи. Сшылбаз еиԥш, даабзиахеит, абӷьаҳәагьы дҩагылт. Ҳхәы аадырхиан, зегьы краҳфеит. Аҟәантәи ача, ачарҳәы уҳәа иаахәаны ирзааҳгаз еигәырӷьаны ирфеит. Ашьҭахь сан лажәа зеиԥшраз ала, знык Аҟәаҟа санырга, ашкол аҿы срыдыркылар лҭахын. Избан уҳәар, иаразнак ақыҭа ирылаҩит сара ашкол сҭарҵаразы Аҟәаҟа сшыргаз. Адырхаҽны схынҳәны срыдрымкылакәа сахьнеиз, хәыҷык иԥхалшьон, насгьы лычгара, лҵәыуара зегьы амала илзынхеит. Арҭқәа анызба, саргьы хәыҷык гәалас иҟасҵеит сахьрыдрымкылаз. Дук мырҵыкәа аҷкәын иԥхьарацы дыҟоуп Аҟәаҟа. Ирыдыркылаз аӡә иеиԥш дыԥхьаӡоуп, иҳәан, даахыҽхәашәа аҳәара далагеит саб. Нас алахь сыцҳа сшьапы сан ианылсырба, хәыҷык даазгәаашәа, хәыҷыкгьы алаф алхны саб иахь лхы налырхан, сыҷкәын Аҟәа дганы ала ирцҳаны даага ҳәа уасҳәазма лҳәан, даахыччеит. Нас, ишәгәаԥхама ажәабжь? Ааи. Ааи. Нас еиҳараӡак ибгәаԥхеи, Ариа? Ала шицҳаз ахәыҷы? Аферымқәа.